Ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to. Opposition warn not to underestimate Barrow. Opposition partiyolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ, i ye i dandalaa baake ko i kana jutu President Barrow la. Jumaa le ye i dandalaa, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la TRRC, i sonta ko tooɲaa le mu, wo NIA moo sayoolu meŋ ye a loŋ, walla moo konontoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi taa kaŋ kiitiyo la saayinteŋ. I ko i niŋ i ye ɲoo yele, bari itelu maŋ i invite pour ka naa TRRC. Jumaa le diyaamuta TRRC tooyaa la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Assembly walla bankoo la député ye laahidoo taa ko i be kuwo kisikisi la walla tapaleyaalu niŋ nakariyaalu meŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ Fisheries Department, i ko i be a kisikisi la le de, a kuwo taata ɲaa wo ɲaa, itelu be bula la a nooma le. Jumaa le diyaamuta député buŋ tooyaa la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Yakumba Jaiteh, i ko i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la le de. Kiitiyo taata ɲaadii kunuŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la berendiŋ kewo doo meŋ ye a loŋ ko a niŋ moo doo dunta ɲoo la kene kuwo la karoo la fo i ye a lipa murubaa la. I ko saayiŋ de a be nuŋ lopitaanoo to bari a banta le. Jumaa le mu ɲiŋ kewo ti, aniŋ jumaa le ye a seppu murubaa la. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Yankuba Touray, a la lawyer meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ a tooyaa la kiiti buŋo la, a ye safeeroo ke High Court, a ko i si Yankuba Touray bula a ye sayi suwo kono. Kaatuŋ kiiti buŋo maŋ kaŋ soto ka a kiitindi wo kiiti buŋo la. Kiitiyo taata ɲaadii kunuŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Captain Yaya B. Jammeh, meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi nuŋ komanto aniŋ soojari koteŋolu ko wolu le lafita President Barrow la mansakundaa boyindi la. I ko de i maŋ kontaani fo i ye i soro meŋ na saayiŋ de, i fanaŋ taata kiiti buŋo la santonkoo to le meŋ mu appeal court ti. I taata i la kiitoo sayiŋ kaŋ, walla i taata i la kiitoo kosi jee fanaŋ. I ko i maŋ kontaani kiiti buŋ duumalankoo ye itelu sentence ɲaameŋ. Kiitoo taata ɲaadii, walla kumakaŋolu be ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, TRRC ko a daamutata kunuŋ, anduŋ survivor walla moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko ate baluuta Yaya Jammeh la HIV jaaroo, ate maŋ naa faa. I ko de kunuŋ a maŋ a diyaamuta TRRC. Jumaa le mu ɲiŋ ti walla protected witness le mu. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo jee, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayinteŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono ka kumaasi, a ko TRRC admit meeting ex-NIA aide denies inviting them. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko TRRC la ɲaatonkoo walantuma meŋ ye a loŋ ko wo le ka tambi ɲaato niŋ i naata luwaa la karoo la, i ka meŋ kumandi lead counsel la. I ko ate le balanta kibaaroolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le bota moolu bulu, mennu ye a loŋ ko i sutiyaata kuwolu la baake meŋ be dendiŋ NIA la former boss ɲiŋ na walantuma NIA la ɲaatonkoo la nuŋ, Yankuba Badjie. Kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a balanta a la le. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a fo nuŋ ne ko TRRC ye i kumandi le nuŋ puru i ye taa nuŋ ka diyaamoo nuŋ jee walantuma ka findi TRRC ɲaato ka i la seedeyandiroolu dii, bari i naata balaŋ a kuwo ɲiŋ na i ye a yitandi. Bari i ko teneŋ luŋo kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ Standard Newspaper ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata kuwo la baake, ka meŋ kumandi first hand information na. Kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko a bota moolu le buloo kono mennu sutiyaata kuwolu la baake. I ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ officialolu ɲiŋ i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ TRRC, i la moolu naata nuŋ ate ɲiŋ prison na walantuma kaso buŋo to, daameŋ ye a loŋ ko i ye a propose walantuma i ye a landi i ɲaa koto, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ NIA ti, ka a fo i ko ali mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko m be suula la ali la, puru ali ye naa ali ye findi TRRC ɲaatiliŋo la i ye a yitandi. Bayiri faŋ i ko a te mee la baake, TRRC be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be sessionoo ke la, meŋ be tara la dendiŋ NIA la kuwo la i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko ate ɲiŋ source meŋ sutiyaata kuwo la, wo ye a yitandi ko Badjie aniŋ a mooɲoolu, i keta moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i balanta le nuŋ. Walantuma i maŋ soŋ ka a fo faŋ ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko TRRC puru i ye taa jee, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a tardeta le i ye a yitandi. Bayiri i ko TRRC niŋ i ye a jiibee, i be a tara la faŋ ko saayinteŋ niŋ itelu taata TRRC, niŋ i ye kumakaŋolu mennu fo, mennu be i kiitindi kaŋ, wolu si naa kiitiyo daa yelendi le i kaŋ ne koteke, ka a je ko kumakaŋolu i ye meŋ fo TRRC si busa noo wolu la le koteke i ye a yitandi. I ko ɲiŋ source walantuma meŋ diyaamuta, wo ye a yitandi faŋ ko Yankuba Badjie a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a muta nuŋ kumoo kono a be nuŋ a fo kaŋ. A ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko naata nuŋ ko i maŋ taa beŋo dii ntelu la nuŋ. M mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko n si taa noo TRRC de, n fanaŋ ye n na seedeyandiroo dii komi moo doolu ye a ke nuŋ ɲaameŋ a yitandi. Bari a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ atikuloo la kuwo la waatoo meŋ na, Essa Faal meŋ mu lead counsel ti TRRC, i ko a ye a yitandi ko a kuwo sabatindi le ko tooɲaa la i niŋ NIA la ɲiŋ ɲaatonkoolu, waranto mennu mu nuŋ NIA la ɲaatonkoo ti, i niŋ i benta le nuŋ, i niŋ i kacaata. Bari ate ɲiŋ, i niŋ i beteŋo ɲiŋ a maŋ ke fo a maŋ neither a formal meeting. A maŋ ke meeting ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a dedaa le puru ka taa i niŋ i ye sii i ye kacaa, walantuma ka i kumandi ka a fo i ye naa findi TRRC ɲaatiliŋo la a yitandi. A ko TRRC team was in the prison. TRRC la tiimoo taata nuŋ kaso buŋo to le. Bari i taata nuŋ kuu doolu la jee meŋ niŋ ɲiŋ kuu doo maŋ kiliŋ. Bari i naata a je ko a be kummayaa la baake. Ate ɲiŋ NIA mennu ye a loŋ ko wolu le be mutariŋ ate ɲiŋ kaso buŋo to ka futa i ma, ka a yitandi le ko a si ke noo waatoo doo bi jee, ntelu fanaŋ si naa suula noo ali la le, ka ali naa fee, ka ali kacaa ɲooyaa kuwo doolu la a yitandi. Bari a ko wo maŋ ke foloo a ye a yitandi. A ko bari fanaŋ a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la kuwo be kiiti buŋo fanaŋ to le. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i hakiloo be wo kaŋ ne, walantuma i ye wo fanaŋ kalamuta le a yitandi. A ko we did not rule out contacting them. M maŋ balaŋ ko ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ NIA kumata le, ka a fo i ko siniŋ saama a si ke noo TRRC la kisikisirilaalu be futa la ali la le. Bari fanaŋ a mu ali la kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be kiiti buŋo to le a yitandi. I ko Mister Faal a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko TRRC la session ɲiŋ, a be session ke la meŋ ye a loŋ ko i be a ke la NIA. Bari a mu feŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a kumaasi foloo, anduŋ i maŋ a kumaasi ka moolu summon walantuma ka i kumandi puru i ye naa finti TRRC ɲaatiliŋo la, a ye a yitandi. A ko it is important to highlight, it is important. A ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata ka kuwo ɲiŋ seneyandi baake, that it is not correct to say that. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko NIA mennu ye a loŋ ko wolu le be mutariŋ kasoo buŋo to, ŋa wolu kumandi le puru i ye naa finti kiiti buŋo ɲiŋ, ŋa naa finti TRRC ɲaatiliŋo la, a ye a yitandi. Bari i ko a be diyaamu kaŋ kuwo la waatoo meŋ na, meŋ mu editor ti Standard Newspaper, i ko a ye a fo ka a fo ko bayiri TRRC faŋo sonta le ko itelu taata kasoo buŋo to le, anduŋ kabiriŋ i taata jee, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ɲiŋ moolu ye le, a ko i niŋ i lafita, i niŋ i siita le i kacaata. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa, TRRC maŋ a seneyandi fo kabiriŋ itelu niŋ ɲiŋ moolu siita i kacaata, muŋ ne bota kuwo ɲiŋ to, walantuma wolu ye i jaabi meŋ na. Wo ɲaama faŋ Standard la editor, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi faŋ ko bayiri TRRC la lead counsel, a maŋ a seneyandi ka a fo kacaa meŋ dunta itelu teema, NIA koolu ye meŋ bondi a kuwo ɲiŋ to, itelu be loo la i la kibaaroo ɲiŋ kaŋ ne, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sahayaata le, a fintita Standard bala. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko TRRC sonta le hani i niŋ NIA mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i benta le nuŋ, bari faŋ i balanta ka a fo i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu invite le, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na. Bari n naata nuŋ ko Alieu Sonko, niŋ ŋa a soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko a mu former, miŋ ye a loŋ ko faŋ a mu ex NIA boss la friend ne ti walantuma kafuɲoomaa lemu. Niŋ ŋa a soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Alieu. Naam. I be live King FM Radio 94.7. Yes. Ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Yankuba Badjie, i ye a fo i sutiyaata a la baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ kibaaroolu fintita nuŋ ka a fo TRRC ye a niŋ a mooɲoolu kumandi le nuŋ, bari i balanta invitation o ɲiŋ na walla kumandiroo ɲiŋ na le, ka a fo ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be domandiŋ, a bi naa tardee le, bayiri itelu la kuwo be kiiti buŋo to le saayiŋ tenteŋ. Bari a kamuta TRRC fanaŋ fintita le, i ko i maŋ balaŋ ko i niŋ i benta le, bari i maŋ i kumandi puru i ye naa finti TRRC ɲaatiliŋo la. Ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i sutiyaata Yankuba la baake. Fo ɲiŋ kuwo ɲiŋ i ye a kalamuta? Yes, n ŋa a kalamuta. I was aware of it. Waaw, yes. I naata jee le. I naata jee le, i ye i la statement o taa. I ko i be i la statement o taa la. Sorry, i ko i be i la statement o le taa la. Then i naata a yitandi i la ko, according to the TRRC Act, ntolu, we should not appear before the TRRC. I think they should know it better without an atom of doubt. They should all know that ko, this case should not appear before the TRRC. And in fact, told them ko, we are not denying, but it has to be one thing. We cannot go to TRRC and they say, "I'm going to court." It has to be either TRRC or the court. You choose what you want. Then they left. After all, Lamin Lansanyang, wo naata volunteer to go because Lamin Lansanyang was charged for forgery, not murder. Okay. So forgery should have been given a bail, but they denied him bail. So he want to go and explain his own ordeal at the TRRC. His statement was taken, and then he's waiting for him to be called. With regards to Essa Faal, lead counsel at the TRRC, a ye kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo. A ye kumakaŋolu meŋ fo, i naata la nuŋ ko i ɲaa ye i je le, walantuma saayiŋ saayiŋ n bota ka i karaŋ na i be lamoyi kaŋ. I ye a miira Essa Faal la kumakaŋolu ɲiŋ, i ye muŋ ne fo de? A la kumakaŋolu, actually, m maŋ a lamoyi, but whatever he might have is, meŋ be jee wo le mu this particular case, meŋ koyita n na jee wo le mu a te taa noo TRRC so long it is going to court. And then if they have any other agenda that they want to fight against, then that's okay. That will also come. Because the issue is, all what I want is they want to stand these people before the commission or stand them before the court for them to explain something. And then all they know is what they are going for in the court. And then the court has to decide on that instead of itolu. So, diyaamoo be daamiŋ doroŋ wo le mu, whether fo i taata Mile 2 le ka taa ɲinnu nooma to take that statement, yes, they did. Whether fo i balanta fo i maŋ balaŋ, yes, i balanta le for this reason. This reason i balanta. Kunuŋ kibaari kayitoolu bala a fintita le ko meŋ sutiyaata kuwolu la baake, a ye a fo le nuŋ ko Yankuba walantuma meŋ Yankuba la family ye a fo le nuŋ ko i fee, they are not fairly treated. Walantuma kuwolu taata ɲaamiŋ, a maŋ ke wo ɲaama. Then i ɲanta ka taa TRRC le instead janniŋ i be i samba la nuŋ kiiti buŋo to. Exactly, because a juubee, junglers mennu ye a loŋ ko they confess to have murdered over 40 to 50 people went to TRRC, they were not arrested and taken to court. You know, these people were arrested on the 20th of February, taken to court in the name of what? Okay. In the name of what? What have they done? It's not fairly treated. There's no fair treatment. In fact, you will see the worst niŋ a be taa nuŋ court. But that, I will not talk about that. Okay. But the case has been pending for about 1 year without no single sitting. Since last year, October, it has been pending up to date. No court case. So, what will be your response? Bayiri TRRC ye a fo le nuŋ ka a fo itelu sonta le ko i niŋ ate ɲiŋ NIA ɲiŋ benta le. Bari i balanta le ka a fo ko i ye wolu invite le. What will be your response to Essa Faal? I be muŋ ne fo la Essa Faal la ɲiŋ karoo la? M be a fo la a ye ne ko what they said is not correct because they came there to invite them at TRRC. That was the statement that was relayed to those people. I ye wo le fo i ye ko, n naata le puru ka ali la statement o taa ka ali samba TRRC. That was what brings this question ko, ntolu te taa noo TRRC because n na case be court le, n te taa noo TRRC. Niŋ a ye a tara ali ye a loŋ ko tooɲaa la a lafita ŋa taa TRRC le, why the arrest and the prosecution? Fo a si n batu noo le komi soojaarolu ye i batu ɲaameŋ, baaraalu ye i batu ɲaameŋ, aniŋ moo koteŋ doolu, moo koteŋ doolu. But why our case is being treated specially? Muŋ na NIA la case is being so special? And then i be kuntu la fanaŋ with regards to i ka frozen assets meŋ fo in America, it's a blatant lie. It is just a fabrication. It was implanted by people, the enemies who are trying to see his downfall and his people. But i te wo ke noo la because Yankuba la whole family, they are Americans. But a ka munta statementolu meŋ fintita ali, a ka a fo Yankuba mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo a buloo maŋ seneyaa baake, niŋ i naata nakare niŋ tapaleyaa la, aniŋ walantuma a la feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be America bankoo kaŋ, i ye i frozen ne walantuma i ye i buloo le kaŋ ne. I be a fo kaŋ ne ko wo maŋ ke tooɲaa ti? It's not, tooɲaa kiliŋ te jee. I went and clarified with the chargé d'affaires at the time. Nte taata clarify jee. And then you can see, even after 3 days, GRTS muruta le kotenke, you clarify to the people. Ka a yitandi moolu la ko, this name was not mentioned. GRTS naata clarificationo ke le. Okay. Because ŋa letter meŋ bondi chargé d'affaires at the American embassy, ŋa a samba GRTS. Okay. You know, meŋ be jee, there are enemies at work. They want to connect the boy to every kind of atrocity. I be a too tiɲaa la ɲaameŋ, i be a too kuyaa la ɲaameŋ, wo le mu problemoo ti doroŋ. But we understand all the people behind and we know how they are working on. We are also working towards them. We will meet one day. A baraka baake, Alieu. Thank you so much. Thank you, thank you very much. A baraka baake, Alieu Sonko, miŋ ye a loŋ ko ate mu Yankuba Badjie la friend ne ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kumakaŋolu bondita naŋ Yankuba Badjie la karoo la, ka a fo a niŋ a dooɲoolu ko TRRC ye i invite le, bari sartoolu ye wolu landi i la kumoo kunna to la. Bari Essa Faal, meŋ mu lead counsel ti TRRC, a fanaŋ ye a buloo fayi naŋ banta la de, ka a fo ko faŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i sonta le ko i niŋ NIA benta le, bari i maŋ wolu invite. Bari Alieu Sonko, meŋ mu Yankuba Badjie la kafuɲoo ti, ali ye a moyi le ate fanaŋ ye meŋ fo ɲiŋ karoo ɲiŋ na. Ntelu ye a moyi le a ye meŋ fo wo karoo la. Ŋa kibaari kayitoolu juubee hani saayiŋ, Foroyaa newspaper le be n bulu, i la kibaari taalaa Yankuba Jallow ye a safee, ko justice walla kiiti kuntulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be appeal court. I ko kunuŋ teneŋo la, October karoo tili 11 walla 2, wolu le ye kiitoo loo sawundi tumoo meŋ na wo soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu ye wolu le tuumi nuŋ koomanto. I ko i lafita President Barrow la mansakundaa boyindi la. I maŋ naa kontaani, i taata appeal court. Bari kunuŋ kiitoo ɲiŋ maŋ naa continue noo kaatu judgeolu walla kiiti kuntulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ kiitoo ɲiŋ kunna, i naata a loo sawundi, a fintita kibaaroolu to. I ko daliiloo miŋ ye a tinna i ye a loo sawundi, wo le mu ko lawyer miŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ ɲiŋ soojaroolu tooyaa la, wo le mu lawyer Sheriff Kumba Jobe. Ate ko de, kayitoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta bo la mansakundaa la karoo la, ate ye wo soto waatoo meŋ na, walla wo dunta ate buloo kono waatoo meŋ na, a tardeta baake waati na faŋ, ate maŋ naa file noo puru ka a la reply walla ka jaabiroo ke kuwolu ɲiŋ la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wolu le bula la miraŋ kiliŋ, janniŋ a be taa kiiti buŋo la, a fintita kibaaroolu to. Ɲiŋ soojaroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi teŋ koomanto, i ko de, ɲiŋ le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i tafawuta, i lafita President Adama Barrow la mansakundaa boyindi la 2017 kono, biriŋ mansakundaa falinta jaŋ koomanto. Bari itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i bee maŋ soŋ tuumiroolu ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko i ye wolu dee i kaŋo la, a fintita kibaaroolu to. A ko they were trial by court martial. I naata i samba kiiti buŋo la, miŋ ye a loŋ ko i ka soojaroolu samba jee, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye court martial. I naata kiiti buŋo ɲaato, i boyi, i ko moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu, a sabatita le. I lafita coup d'État le ke la bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. I ko the convicted coup plotters, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i tuumiri moolu ti, walla soojaroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi ko i buloo noota le. Wolu le mu Captain Yaya B. Jammeh, Lieutenant Abdoulaye Jarju, Lieutenant Yaya Jammeh, Sergeant Baboucarr Sanneh, Sergeant Malick Bojang, Lance Corporal Abba Badjie, aniŋ Private Mbemba Kamara. I ko ɲiŋ le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko court martial ye i boyindi koomanto. I ko tooɲaa le mu, i lafita mansakundaa boyindi la le. Anduŋ i naata i bee soroŋ fo sanji 9 bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i be a ke la kasoo la, a fintita kibaaroolu to. Ɲiŋ kiiti buŋ kiliŋo meŋ mu court martial ti, i naata Private Alieu Sanneh, i naata ate fanaŋ sentence ye a boyindi, kiitoo ye a boyindi. I ko ate be sanji 3 le laa la kasoo la, a fintita kibaaroolu to. I ko matter ɲiŋ walla kuwolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋo la teŋ, i maŋ naa kontaani de. I ko de, ɲiŋ sotondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke la teŋ, i ko kuu le miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ kontaani, anduŋ i taata appeal court miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋ santonkoo, puru ka kuwo ɲiŋ faliŋ, i ye sotondiroo meŋ ke la, i si a kuu loo kuntu, tumoo meŋ na itelu maŋ kontaani jee, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroolu konteeta ka ko Justice Na Ceesay Sallah Wada, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kiitoo ɲiŋ ɲaatonkayaa, aniŋ judge koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ appeal court koomanto. Anduŋ i ye a yitandi jee faŋ ko lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ ɲiŋ cubiri moolu tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko lawyer Jobe. Ate fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maabeeta kiiti buŋo la le. Bari kiitoo ɲiŋ maŋ naa continue noo tumoo meŋ na ate ye a senandi kiiti buŋo la. A ko kayitoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲanta a soto la ka bo naŋ kiiti buŋo la, a maŋ kayitoo ɲiŋ soto noo, wo kamma la faŋ ate te continue noo la kiitoo la, walla a te feŋ fo noo la kiiti buŋo la, niŋ a tara a maŋ taa ka kuwolu bula miraŋ kiliŋ, a fintita kibaaroolu to. Biriŋ i ye ɲiŋ kumoolu fo aniŋ kuu koteŋolu, i naata kiitoo loo sawundi puru a si continue. I ko ɲiŋ soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitoo ɲiŋ kono, walla wolu le maŋ kontaani, i maŋ kontaani i ye bayoo meŋ ke la koomanto, anduŋ i ye sotondiroo meŋ ke la, i ko kaatu kuu le miŋ ye a loŋ ko kiitoo ɲiŋ taata ɲaameŋ, itelu maŋ soŋ bii, i maŋ soŋ sooma. Anduŋ tuumiri moolu walla bankoo la moolu ye seedeyaari moolu feŋolu mennu naa fee, puru ka itelu convict walla ka i boyindi kiiti buŋo la, i ko itelu maŋ kontaani wo la, i ye a fintindi kibaaroolu to. I ko a be indictmentolu kono walla tuumiroolu kono miŋ ye a loŋ ko i ye soojaroolu tuumi wo la, wo le mutiny, itelu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i balanta ɲaatonkoolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲaato. Failure to respond, mutiny. I ko de, moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu be balambayaa la, bari i balanta ka wolu report. Conspiracy to commit mutiny. I tafawuta fanaŋ puru puru ka balaŋ i la ɲaatonkoolu ma, a ye kuwolu mennu fo i ye, and endeavour to persuade members of the armed forces to take part in mutiny. I naata moo doolu fanaŋ sukusuku, puru i si kafu ɲoo ma, puru i ye balambayaa yitandi i la ɲaatonkoolu la. Negligent or lawful interference with lawful custody. Itelu fanaŋ tafawuta fanaŋ puru ka moolu balandi kuu la meŋ ye a loŋ ko luwaa ye a yitandi wo le ɲaama. And convenience to assertion. Itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la dookuwolu bula, a ye a yitandi faŋ a maŋ tara laariŋ sarta kaŋ, walla dookuwo la sartoolu kaŋ. Ɲinnu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi a la komanto, a fintita kibaaroo to. Court martial meŋ ye a loŋ ko i ye i samba jee de, i naata i geltindi walla i naata i boyindi five criminal offenses walla tuumirimoolu, meŋ ye a loŋ ko i ka tajiroolu tuumindi walla i ka i kiitindi maafaŋo meŋ na. I naata i tuumi wolu la, anduŋ i naata i boyindi le. I ko ɲinnu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko sanji 9, i ɲanta wo le laa la jee, aniŋ Private Bemba Badjie. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ko ate ɲanta sanji 3 le laa la kasoo la, a fintita kibaaroo to. Bari ɲiŋ soojaroolu meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu le be kasoo la saayiŋ teŋ. I ko i maŋ kontaani kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ wo le ɲaama, walla court martial ye a laa wo le ɲaama. Kaatuŋ itelu meŋ ye a loŋ ko de kiitoo ɲiŋ taata ɲaameŋ, i ko kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu fintindi la meŋ mu bankoo la moolu ti. Wolu maŋ finti, anduŋ i ye i la CDR moolu, i ye mennu fintindi walla i ye mennu naa fee kiiti buŋo la, wolu maŋ ke daliila ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka itelu soroŋ, i ye i soroŋ meŋ na, i ye a fintindi kibaaroo to. I ko ɲiŋ court martial walla ɲiŋ appeal court meŋ ye a loŋ ko mennu be sii la a kunna, walla joojolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. A be wolu kono Hadi Cecilia Rock, Kumba Silla Kamara, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitoo ɲiŋ na, walla Court of Appeal, wolu le be sii la ɲiŋ kiitoo kunna, tumoo meŋ na a siita jee, walla niŋ i ye a samba jee, puru ka a juubee kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, a safee a fintita Point Forum newspaper la bii. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, soojaroolu naata nuŋ ko ŋa army PRO soto line to, ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko, i ko commander meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia National Army, Usman Gomez, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be kumpa booroo ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ soojaroolu la kampoolu to walanto i be daameŋ. Kunuŋ i ko a taata daameŋ wo le Second Infantry Battalion, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Farafenni, i ko a futata wolu le ma. Aniŋ a naata nuŋ ko ŋa army PRO soto, Major Lamin K. Sanyang, ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, PRO. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I be live King FM Radio 94.7. N be lamoyilaalu bee kontonna King FM. A baraka. A kamuta, meŋ ye a loŋ ko wo le mu commander ti Gambia National Army, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati kono a ye kumpa booroo kumaasi meŋ mu kunuŋ ti, daameŋ ye a loŋ ko a bi taa la bankoo dulaa jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko a soojaroolu be wolu to puru ka i kacaa ɲooyaa. A naata ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. A fo n ye saayiŋ teŋ army commander be mintoo le, aniŋ a taata mintoo le to. Tooɲaa le, commander Gambia National Army, ka a fo meŋ ye Colonel Usman Gomez, meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee koomanto His Excellency President Adama Barrow ye a tomboŋ ka a tambindi Gambia National Army ɲaato. Ate le lookuŋ kiliŋ walla lookuŋ fula kumpa boori taamoo ɲiŋ kumaasi kunuŋ. I bota Banjul jaŋ ka taa Farafenni. Aniŋ i la taamoo ɲiŋ a be samba la fo Basse, Gambia National Army la dindiŋolu be daa wo daa ɲiŋ bankoo kaŋ, i lafita le ka futa jee, puru ka i la taadulaa aniŋ dookuwo ɲiŋ fanaŋ puru ka a loŋ i be siiriŋ jee ɲaameŋ. Aniŋ i la kumpa booroo ɲiŋ fanaŋ kono, i te danna soojaroolu fanaŋ dammaa kumpoo be bo la, bari i niŋ siiɲoolu mennu ye a loŋ ko wolu lem regional governors olu ti, komi kumandaŋo mennu be bankoo dulaalu bee to, aniŋ sister security services chiefs olu, niŋ wolu fanaŋ, niŋ Ala sonta i niŋ i be kacaa la le fanaŋ. PRO, ɲiŋ naata ne tili kiliŋ koolaa, walla tili fula koolaa, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲoo saba muluŋo niŋ meŋ be a fo la, Gambia soojaroolu niŋ Senegal soojaroolu teema, a dunta jee. Ŋa a fahaamu ko kunuŋ commander a diyaamuta ɲiŋ kuwo la le ka a la main walantuma soojaroolu mennu be Second Infantry Battalion, a ye yaamaroo fayi i kaŋ ne. Naata nuŋ ko i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalamuta, a fo n ye a ye muŋ ne fo i ye? Tooɲaa le, komi ɲiŋ lookuŋ tambila weekendoo kono, soojaroolu mennu be ECOMIG koto, Senegal la dunkewolu, wolu le i kiliŋ kono doo le saasaata nuŋ, i lafita ka a samba nuŋ Senegal. So, i naata i ka a dandaŋ, fo i futata Farafenni military camp ɲiŋ to. Kabiriŋ i futata naŋ jee, bayiri kuma maŋ naa ntolu kaŋ ka a fo ko itolu be naa kaŋ ne. Bayiri waati wo waati niŋ i la diŋolu be taamaŋ taamaŋ na, walla i be duŋ na Gambia, walla i be funti la, i ka m bo a kalama le. Bari ɲiŋ siloo la, i la ɲiŋ saasaatoo ɲiŋ, i maŋ a fo moo ɲiŋ. So, Farafenni kampoo ɲiŋ na keebaa ɲiŋ, battalion commander ɲiŋ, wo tumoo le a ye stop, a ko i ye ko, bayiri i maŋ kumoo ɲiŋ futandi itolu ma, puru ka tambi. Wo tumoo le, mennu ye a loŋ ko i ye ambulance ɲiŋ escort, a ye a fo wolu ye ko puru wolu ye muru buyaŋ. And then, ambulance ɲiŋ, Gambia Armed Forces soojaroo meŋ be Farafenni saatoo kono, wolu le naata ambulance ɲiŋ dandaŋ ka taa keri a ye taa Senegal. Yoo, ɲinnu mennu ye a loŋ ko wolu tuta kooma, wolu kabiriŋ i muruta kooma le domandiŋ, n lafita ka jee seneyandi domandiŋ, niŋ i ye a be n so la. Go ahead. Kabiriŋ i muruta kooma, i taata, i maŋ futa bridge ɲiŋ to, Senegambia bridge ɲiŋ be Farafenni. So, i be looriŋ saatoo ɲiŋ banta jee. Bari moolu mennu be tambi kaŋ, kabiriŋ i ye soojaroolu je, anduŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke Gambia soojaroolu ti, a keta kuu, you know, i silata ti daal. Komi i silata le. Wo tumoo le i naata kumoo ɲiŋ futandi battalion commander la meŋ be Farafenni. Ate fanaŋ ye a la moolu kii ɲiŋ Senegal soojaroolu pour ka a fo i ye bo jee bari i la luwo jee a be moolu silandi kaŋ ne, wo tumoo le itolu fanaŋ sonta, a maŋ ke ɲoo sababaa ti, i d'accordta, i muruta back to Bwiama. Yoo, komi i ye meŋ fo, a la kumakaŋolu to, a be meŋ dii Farafeɲe soojaroolu la, wo lem komi ntolu niŋ Senegal teema. Ɲoo moyoo niŋ kayiroo doroŋ, wo le ɲanta tara la n teema. Kaatu ECOMIG fanaŋ niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo kaŋ, i naata le pour ka ntolu fanaŋ faabandi, pour ka tenkuŋo niŋ kayiroo ɲiŋ sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Woto a ɲanta le pour fanaŋ, ntolu fanaŋ niŋ itolu na ɲoo moyoo ɲiŋ ŋa a lafaa. PRO, niŋ i ko ɲoo moyoo ɲiŋ ŋa a lafaa, a maŋ ɲaŋ na ke la one way traffic ti ko Gambianoolu ka a fo ɲaamiŋ. Biriŋ mansakundaa falinta aniŋ saayiŋ teema, time and time and again, ka meŋ moyi wo lem ko Senegal niŋ soojaroolu dunta Gambia unlawfully, Senegal soojaroolu ye Gambianoo muta a ye a samba, Senegal soojaroolu niŋ Gambianoolu dunta border to, Senegal soojaroolu niŋ Gambianoolu dunta ɲoo la birijoo to. N si a fo i noo, ate a jamaa, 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 meŋ ye a loŋ ko a te baŋ na. Ite a miira at your level, armed force, Gambia Armed Forces, muŋ ne ka ɲiŋ saabu, anduŋ niŋ a tara i ye a loŋ, muŋ ne ye a tinna, muŋ ne be ke la lasting solution ti? Because at some point, citizenolu meŋ mu banku diŋolu ti, i ka jigilatee baake niŋ a tara i ye a moyi soojari fula be duŋ kaŋ ɲoo la. Tooɲaa lem, moolu fanaŋ, i boloo lem fanaŋ pour ka jigilatee ka a je ko problemolu be soto kaŋ ne, time to time. Gambia Armed Forces aniŋ ɲiŋ ECOMIG soojaroolu, surtout Senegalese Armed Forces moolu. Bari ntolu la jeeroo to ŋa miŋ je jee, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲoo moyibaliyaa le ka ke sababoo ti, waati niŋ waati, comme miscommunication. Kaatu niŋ Senegal Armed Forces teema, walla Armed Forces wo Armed Forces, meŋ ye a loŋ ko i be duŋ na Gambia, i ye funti niŋ jana la. I ka kibaaroo, kayitoo le kii naŋ ka a fo moolu ye, n na soojaroo be naa tambi la Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ waati nangam, aniŋ ɲiŋ waati nangam. Yoo, jamaa jamaa i ka a ke le, bari waati doolu bi jee i buka naa a ke. Yoo, wo le ka naa, you know, ɲoo moyibaliyaa ɲiŋ naati naŋ. Bari n na keebaalu ɲiŋ wo miŋ n na Chief of Defense Staff ti Gambia aniŋ Senegal, i be diyaamu kaŋ ne waati waati pour ka a je i be ɲiŋ kuwolu ɲiŋ taama la ɲaameŋ. Wo feeroo ɲiŋ a be landiriŋ ne aniŋ wo kacaa ɲiŋ a be ke kaŋ ne waati waati. Wo dulaa le ɲiŋ problème keta nuŋ sibiti tambilaa teŋ. Wo fanaŋ na keebaa fuloolu ye a kacaa le pour ka a je ko ɲiŋ a kana ke koteŋ. PRO, source meŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, a ye a yitandi le ko waati jamaalu bi jee, niŋ ɲinnu be duŋ kaŋ Gambia jaŋ, a ka ke suutoo duu talaalu ti. Niŋ ŋa wo fo doroŋ wo lem suuta baa a ka ke wo le ti. Anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko waati jamaalu bi jee, i ka time meŋ fo i ye pour i ye naa naŋ wo la, ɲiŋ moolu buka naa naŋ wo la, suuta baa le ka duŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le ka ɲiŋ unnecessary standoff, walantumaa ɲoo saboo dundi gayaalu dammaalu teema. Fo wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a sabatita? Kuu le meŋ ye a loŋ ko a sabatita, wo le ye a tinna waati waati niŋ i naata naŋ, niŋ a tara waatoo le meŋ ye a loŋ ko a tambita, you know, comme like normal day, I mean, like, a keta suutoo duu talaa le ti. A jamaa jamaa n na soojaroolu ka i murundi le ka a fo i ye ko i ye batu. Ɲiŋ fanoo ɲiŋ keta pour i ye naa naŋ. Anduŋ wo sotota le, anduŋ n te a fo noo la ko a maŋ soto. Wo sotota le, bari jamaa jamaa niŋ i naata ntolu ka i murundi le ka a fo i ye ko i ye waatoo meŋ dii n na pour ali ye tambi, wo tambita le. So, ali muru kooma, and then saama somandaa, niŋ fanoo keta, ali ye naa naŋ. Anduŋ jamaa jamaa, in some instances, a ka munta i ko i buka soŋ wo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Guinea Bissau be i la independence celebration ɲiŋ ke kaŋ. Ŋa a fahaamu ko Senegal soojaroo doolu bi jee niŋ VIP moto doolu ɲanta ka cross ka taa nuŋ Guinea Bissau pour ka wo motoolu ɲiŋ drop jee. I ka tara nuŋ suuta baa le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ye pour i ye muru, i balanta, anduŋ i naata a fo unnecessary interference. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ ɲaŋ ka i daa bula soojaroo la dookuwo kono, wo le keta nuŋ. Ɲoo moyibaliyaa kuwo le mu doroŋ, comme ŋa meŋ fo doroŋ, kacaa le buka ke, walla communication le buka naa a waatoo la. Bari waati waati niŋ i ye communication o kii naŋ, i ka waatoo ɲiŋ fo jee le, waatoo meŋ na ɲiŋ meŋ na tambi la waatoo meŋ na. Ɲiŋ kuwolu a keta le, bari, you know, n te a fo noo ko a tambita le, so ŋa ɲaato bayindi, n jikita ko ntolu ŋa kacaalu meŋ soto niŋ i la keebaalu. I fanaŋ be a make sure la i ye a sindi i la dindiŋolu ma ko, niŋ i be tambi kaŋ Gambia bankoo kono, sartoolu le aniŋ luwaalu le be landiriŋ mennu ye a loŋ ko i ɲanta wolu nooma la. Anduŋ n jikita ko, ɲoo moyibaliyaa, i ye wo emphasize le siiɲaa jamaa, wo le mu ali buka ɲoo moyi alitelu dammaŋolu teema. Mandinkoolu ko keduŋ keduŋ maŋ ke saayaa bori ti. Gambia is a sovereign country, walla sovereign state. Niŋ a tara n ka a je ko foreign troopoolu ka duŋ n na bankoo kaŋ, meŋ diyaata i ka wo ke, walla i ka kuwo doolu ke, a tara ntelu faŋolu la soojaroolu bi jaŋ ne. Ntelu be a je la ko wo mu jutuneyaa ti. Ite ye a miira at the armed forces level, ali maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ kuwo kacaa faŋ, maybe hani a tara a maŋ daŋ ate la leveloo to. Ali ye a futandi ɲaatonka fuloolu teema. Kaatu ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi. N na ɲaatonka fuloolu, comme ŋa a fo ɲaameŋ, i be diyaamu kaŋ ne, kaatuŋ niŋ i hakiloo be a kaŋ, Kartong saatoo kono, wo incident meŋ keta nuŋ baa kono. And then ɲiŋ Farafenni crossing fanaŋ. A wolu bee mu keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n na alifaa fuloolu be a kacaa kaŋ ne luŋ wo luŋ. Wo kaatoŋ incident miŋ be a nooma kaŋ ne, puru ka a je ko ŋa a loŋ muŋ ne keta ɲiŋ kara fuloo teema. Miscommunication, a taata a naata jamaa jamaa ka ke wo le ti, bari n jikita ko ɲoomoo ɲiŋ aniŋ kacaa ɲiŋ a be lafaa kaŋ ne luŋ wo luŋ, n na ɲiŋ kara fuloolu teema, CDS fuloolu teema, puru ka a je ko ɲiŋ miscommunication o ɲiŋ, a kana kale siyaa wo ɲaama. Bari PRO, i ye a miira nuŋ ko ali la kacaa ɲiŋ a be nafaa soto kaŋ ne? Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko in 2 months, a ka munta ɲiŋ be kiifaa be ke kaŋ siiɲaa fula. Kacaa ɲiŋ i ye a miira a be feŋ faliŋ kaŋ ne? A be feŋ faliŋ kaŋ ne, because ɲiŋ noo meŋ keta teŋ, wo mu just silifiliŋo le ɲiŋ keta, anduŋ jamaa jamaa, ɲiŋ to fanaŋ diyaamu te, fanaŋ ka a kalamuta le, bari kantu i niŋ i la alifaalu ka diyaamu, because wo suutoo ɲiŋ kabiriŋ i be diyaamu kaŋ, i be fanaŋ ye i la alifaalu kumandi le ka a fo i ye ko i naata fo Farafeɲi, i maŋ tambi noo. Anduŋ i la alifaalu fanaŋ ye meŋ fo i ye, itolu fanaŋ ye a moyi le, wo le ye a tinna i muruta, i taata daameŋ, ntolu ŋa meŋ fo i sonta wo la. A baraka baake, PRO. Thank you so much. Sorry, janniŋ m be i bula la line o to. I'm very sorry. Niŋ a bota Farafeɲi la, ali kamandi la next point of call be ke la mintoo le ti? A be continue la ka taa Kudaŋ maafaŋo la, Lamin Koto, fo Basse aniŋ Fatoto, inshallah. Then a ye muru naŋ Kanilai maafaŋo la, Foni maafaŋo la, inshallah. Thank you. A baraka baake. A baraka baake, Army PRO Major Lamin K. Sanyang, ka futa n fee programme o to ɲaameŋ. Ka futa n fee programme o to, ŋa continue kibaaroo la saayiŋ. Foroyaa newspaper le be n bulu, i la kibaaritalaa Yankuba Jallow ye a safee. I ko lawyer meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ Yankuba Touray tooyaa la kiiti buŋo la, kunuŋ teneŋo la, a ye a dantee kiiti buŋo la de, a ko a lafita High Court meŋ ye a loŋ ko Yankuba be wo le to, wo se kaŋo dii Yankuba la, walla a ye Yankuba bula a ye sayi suwo kono. Kaatu constitutional immunity meŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaaboo meŋ ye Yankuba Touray sansaŋ, a ko a lafita ɲiŋ kiiti buŋo se taama a la. Kaatu 1997 constitution o, a landi wo le ɲaama ko de, ɲiŋ kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko Yankuba Touray be wo le kono teŋ, walla wo le to teŋ, wolu maŋ kaŋ soto ka Yankuba Touray kiitindi. Woto lawyer Abdoulaye Sissoho, a ko a lafita ɲiŋ kiiti buŋo se Yankuba Touray bula a ye sayi suwo kono, a fintita kibaarolu to. Lawyer Sissoho, a ko de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Yankuba Touray la, a ko i ye a charge meŋ na meŋ mu murder charges ti, ko a ye moo le faa bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko is illegal, wo le mu a niŋ luwaa maŋ taa. A ko niŋ i ye a juubee, wo ye bankoo mara kitaaboo meŋ mu 1997 constitution o ti, a ye wo tiɲaa le meŋ ye a loŋ ko m be taama kaŋ wo le la bankoo kaŋ jaŋ. A fintita kibaaroo to. He argued that the power of the High Court. A ko de, semboo meŋ ye a loŋ ko wo le be High Court la puru ka Yankuba Touray kiitindi, bankoo mara kitaaboo ye wo taa a bulu le, meŋ mu 1997 constitution o ti. A ye wo taa wo High Court bulu le, kaatu wo court kiliŋ walla wo bankoo mara kitaabu kiliŋ, wo le semboo dii Yankuba Touray la, a ye a sansaŋ. Aniŋ moo mundi niŋ a taata, wolu le be Armed Forces Provisional Ruling Council, jamaa ka a fo i ye ko AFPRC, aniŋ i la minister walla moo mundi niŋ a taata a ye dookuwo ke koto, ka bo 1994 walla ka taa fo 1995. I ko de, ite maŋ ɲaŋ na ka wolu samba kiitiyo la, anduŋ kiiti buŋo te wolu kumandi noo la kiiti dulaa, anduŋ kookundi niŋ a tara i baarata a la, no authority walla kaŋ te wo kumoo ɲininkaa la, anduŋ i te samba noo la i ye i kiitindi. I ko Yankuba Touray bankoo mara kitaaboo ye a sansaŋ ne. Woto High Court maŋ wo sembe soto, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta Yankuba Touray kiitindi la saayiŋ teŋ. Kaatu bankoo mara kitaaboo meŋ mu 1997 constitution o ti, a ye wo taa wo High Court bulu le. Lawyer Sissoho ye a yitandi kiiti buŋo la. A ko, I pray that the court strike out the case. A ko de, m be meŋ duwaa kaŋ, walla m be meŋ fo kaŋ ɲiŋ kiiti buŋo la, a se ɲiŋ kiitiyo, ɲiŋ High Court se ɲiŋ kiitiyo bayi. Kaatu niŋ i ye a juubee, kuu le meŋ ye a loŋ ko is illegal, a niŋ luwaa maŋ taa. Anduŋ a be Yankuba Touray, a be a la human right, walla a la hadamayaa ɲantoo, a be wo tiɲaa kaŋ ne, bari kiiti buŋo walla bankoo mara kitaaboo, wo le ye ɲiŋ semboo dii a la, ko Angaleelu ka a fo a ye ko constitutional immunity. A ko de niŋ a tara ɲiŋ kiiti buŋ continueta puru ka Yankuba Touray kiitindi, a ka munta ko 1997 constitution o, wo niŋ ɲiŋ kiiti buŋo la sartoolu foota ɲoo ko le. A ko ate be lafita wo kiiti buŋ se wo loo wo ɲaama. A ko, I humbly submit the accused person to be discharged. A ko n lafita de, n na ɲiŋ tuumiri moo meŋ ye a loŋ ko m be looriŋ a to le to a la, meŋ mu Yankuba Touray ti, n lafita kiiti buŋo ye a bula a ye sayi a la suwo kono. Lawyer Sissoho ye a yitandi. A ko 1997 constitution o de, a ye semboo dii High Court la le, ka jurisdiction o walla ka a juubee, kiitiyo ɲanta laa la ɲaameŋ ne. A ko de, a ye semboo dii a la puru ka wo juubee. Hani a tara kiitiyo teema faŋ, niŋ ko jurisdiction o walla ka a yitandi, kiitiyo ɲanta ke la ɲaadii le, aniŋ a ɲanta ke la mintoo le. Niŋ wo kiitiyo, wo kumakaŋo saatata kiiti buŋo la, a ɲanta a juubee la le. A ko niŋ i ye a juubee, Yankuba Touray la freedom, aniŋ a la right, a be wo infringe kaŋ ne, walla a be wo tiɲaa kaŋ ne, Sissoho ye a yitandi. Sissoho kontineta ka a yitandi ko, a ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, niŋ i ye bankoo mara kitaaboo juubee, m be taama kaŋ meŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le mu 1997 constitution o ti. Wo ye kumakaŋo landi ɲaameŋ, ka a yitandi ko AFPRC, meŋ mu Armed Forces Provisional Ruling Council, meŋ ye a loŋ ko wolu le member ti, walla moolu, kafoo moolu, aniŋ i la minister, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye dookuwo ke jee. Bankoo mara kitaaboo ye i sansaŋ ɲaameŋ, ko i maŋ ɲaŋ na taa la kiiti buŋo la. Niŋ a tara High Court ye wo kumoo bondi a noo to, a ye Yankuba Touray kiitindi, i si a loŋ ko de the High Court niŋ i be kumakaŋolu meŋ fo kaŋ, walla bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, meŋ mu 1997 constitution ti, High Court niŋ wo foota ɲoo kaŋ le, lawyer Sissoho ye a yitandi. Sissoho wo ɲaama baŋ, wo to a be kumandiroo ke la ɲiŋ court la, meŋ ye a loŋ ko wo Yankuba Touray be wo le kono. A si a la kiliyaanoo meŋ mu Yankuba Touray ti, a si a bula a ye sayi suwo kono, kaatu kiitindiroo a be meŋ ke kaŋ, Angale ka a fo meŋ is illegal, wo to a niŋ luwaa niŋ sartoolu maŋ taa, ko bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, a fintita kibaaroo to. Yankuba Touray ko a be kiitiyo kono de, i ko ate le former ex finance minister meŋ i ka a fo a ye Ousmane Koro Ceesay, i ko ate le ye a faa 1995, a la koridaa faŋo to meŋ ye a loŋ ko wo le be Kololi, a fintita kibaaroo to. Bari Touray meŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba kiitibuŋo la, biriŋ ɲiŋ kee tuumiroolu karaŋ a ɲaato, a ko ate te diyaamu la kaatu ate constitutional immunity walla bankoo mara kitaaboo be taama kaŋ meŋ na, a ko wo ye ate sansaŋ ne, a maŋ ɲaŋ na diyaamu la kiitibuŋo la, a maŋ ɲaŋ na taa la kiitibuŋo la, walla moo maŋ ɲaŋ na a ɲininkaa la a la baaroo la ate baarata meŋ na. Wo to ate maŋ soŋ ka diyaamu, anduŋ ate maŋ Koro Ceesay faa, a maŋ diyaamu jee, a maŋ diyaamu sooma, a fintita kibaaroo to. A la lawyer, lawyer Sissoho, ate fanaŋ be la taama kaŋ, walla a be kuwolu yitandi kaŋ tumoo meŋ na kiitibuŋo la. A ko de, aniŋ a be kiitibuŋo la hakiloo murundi la Ansumana Bansa, a ko aniŋ Ocean View, i la kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ koomanto, jurisdiction walla kiitiyo keta ɲaadii le, a ye wo kumoo fo jee le. Anduŋ seedeyaarimoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le kumandi puru ka taa Yankuba Touray ka diyaamu a tooyaa la kiitibuŋo la. A be wolu kono, Corporal Alhaji Kanyi, aniŋ Captain Jongan, aniŋ Essa Mendy, Lamin Durr, aniŋ moo kotoŋ meŋ ye a loŋ ko i testify ta, bankoo la moolu ye i kumandi puru ka testify, a rely ta wolu le kaŋ, walla a sembeta wolu le kaŋ, ka a yitandi ko de Yankuba Touray, i ɲanta a bula la a ye sayi suwo kono. Lawyer Sissoho ye ɲiŋ submit walla a ye ɲiŋ fanaŋ dantee jee. A ko de ɲiŋ kiitibuŋ, they have indicted that Touray was a member of the armed forces. A ko i ɲanta a loŋ na ko de, Touray mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be Armed Forces Provisional Ruling Council, a be wolu kono le. Anduŋ wolu la kuwo be laariŋ ɲaameŋ, bankoo mara kitaaboo ye i la kuwo seneyandi ɲaameŋ 1997 constitution kono, a ko wo be seneyaariŋ ne. A ko niŋ i ye a juubee, Sissoho le be diyaamu kaŋ de, meŋ ye a loŋ ko ate le mu lawyer ti Yankuba Touray. A ko section 13(1), bankoo la mara kitaaboo a la fannaa 13, a la tunkuŋ kilinjaŋo, aniŋ 5, aniŋ schedule 2 of the 1997 constitution, wo ye a yitandi ko Yankuba Touray have immunity. Yankuba Touray luwaa ye a sansaŋ ne. Anduŋ a keta civil ti baŋ walla criminal proceeding, moo maŋ ɲaŋ na Yankuba Touray samba la kiitibuŋo la. Kaatuŋ ka bo 1994 ka taa fo 1996, i ye wolu bee sansaŋ ne, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le baarata walla, bankoo mara kitaaboo ye wo bee buruka le, moo maŋ ɲaŋ na i samba la kiitiyo la, Sissoho ye a yitandi. A ko section 13(1) of the schedule 2 of the 1997 constitution, wo ye a yitandi ko de, no member of the armed forces, moo te ɲiŋ moolu kono, meŋ ye a loŋ ko wolu le soojariyaa ke, walla wolu le Saa Dawda la mansakundaa boyindi. I si i samba noo kiitibuŋo la, i si i la kuwo ɲininkaa noo, i si i la kuwo fo noo, walla ka kacaa kiitibuŋo la, ka a fo ko i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. A ko bankoo mara kitaaboo mu 1997 constitution, a ye wolu sansaŋ ne, a ye wolu la kuwo bali le ka kacaa kiitibuŋo la. A ko saayiŋ muŋ ne ye a tinna ate la kiliyaanoo meŋ mu Yankuba Touray ti, i be a samba la kiitibuŋo la, i be a samba la ko a ye moo le faa jee. A ko niŋ a tara i be wo ke kaŋ, wo to Yankuba Touray la right, meŋ mu a la civil right, i ko i be wo tiɲaa kaŋ ne, wo to a be kiitibuŋ kumandi la meŋ mu High Court, Banjul saatewo kono, i si a la kiliyaanoo bula meŋ mu Yankuba Touray ti, a ye sayi suwo kono. A ko section 13(5) of the same schedule of the 1997 constitution, wo ye a yitandi ko de, that it should not be lawful. A ko a te ke la luwaa ti puru ka ɲiŋ samba kiitibuŋo la. A ko de, a keta criminal trial baŋ, a keta tribunal ti baŋ. A ko moo maŋ ɲaŋ na soŋ na, walla kiitibuŋo maŋ ɲaŋ na soŋ na faŋ ka ɲiŋ la kuwo kacaa i la kiitibuŋo la. A ko bari niŋ a tara m be wo jee kaŋ saayiŋ teŋ, ate be meŋ jee kaŋ, wo leŋ ko Yankuba Touray, i be a la right violate kaŋ ne, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ bankoo mara kitaaboo kono, kaatuŋ m be taama kaŋ wo le la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu 1997 constitution ti, ko High Court, walla kiitibuŋ wo kiitibuŋ bankoo kaŋ jaŋ, i maŋ kaŋ soto ka Yankuba Touray kiitindi, a funtindi kibaaroo. A ko, I humbly submit that the applicant is not about interpretation. A ko de, m be meŋ fo kaŋ jaŋ, n na kumakaŋolu, a maŋ ke ko nte le, wo le ɲanta ka kuwolu firiŋ. A ko bari, enforcement of the right, puru ka moolu la hadamayaa ɲantoo ka a sabatindi ko a ɲanta sabati la ɲaameŋ. Anduŋ Yankuba Touray, bankudiŋo le mu a ti, a la right, walla a la civil right, meŋ mu a la ɲantoo ti, hadamayaa ɲantoo, moo maŋ ɲaŋ na wo tiɲaa la. A ko it should not be prosecuted, moo maŋ ɲaŋ na a kiitindi la, kaatu bankoo mara kitaaboo ye a yitandi wo le ɲaama. A kontineta ka a yitandi ko, a ko niŋ i ye a juubee schedule 13(1) and 3 of the schedule 2 of the 1997 constitution, wo ye a yitandi ko de, the power of this honorable court are ousted to try the accused person. A ko semboo meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kiitibuŋo bulu meŋ mu High Court, puru ka Yankuba Touray kiitindi, a ko bankoo mara kitaaboo ye wo taa a bulu le, meŋ mu 1997 constitution ti. Wo to High Court maŋ sembe soto ka Yankuba Touray kiitindi. Sissoho ye a yitandi meŋ ye a loŋ ko ate le mu lawyer ti, a be looriŋ Yankuba Touray tooyaa la, a safeeta Foroyaa newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Yakumba Orange. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper ko Tombong député meŋ ye a loŋ ko wo le mu nominated National Assembly member ti, Yakumba Jaiteh, i ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a fintita nuŋ Kanifing Magistrate Court ɲaateŋ. saatiliŋo la, daa miŋ ye a loŋ ko tuumiri fula ye wo le deŋ a toŋo daa, meŋ mu busaroo ti aniŋ fanaŋ i ka meŋ kumandi assault la, aniŋ obstruction, ka moolu balandi, ka balaŋ mansakundaa la dookuulaalu teema puru i ye i la dookuwo ke, i ko i ye a tuumi wo le la i ye a yitandi. I ko ɲiŋ tuumiroolu ɲiŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Yakumba aniŋ moo doo bi jee meŋ too mu Yusufa Jayte ti, i ko wo mu a baadiŋolu ti, i ye itelu le tuumi i ye a yitandi. I ko tuumiroolu ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko two count le. Tuumiri fula le miŋ ye a loŋ ko wo le assault ti, aniŋ fanaŋ obstruction, ka balaŋ, walantuma ka kuntuntee luwaa sabatindilaalu la niŋ moo teema miŋ ye a loŋ ko i lafita ka i la dookuwo ke wo fannaa ɲiŋ na. I ko i ye a tuumi wo le la kiiti teelaa ɲaatiliŋo, meŋ mu Magistrate Isatou Janneh Njie ti, i ye a yitandi. I ko prosecutor ye tuumiroo ke ko Yakumba Jayte, October karoo tili 6 m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, Kololi. I ko luwantaya kono a ye moo busa walantuma a ye a assault. Miŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti wo le Ibrahima Fadera ti, meŋ mu narcotic officer le, wala doolu ka a kumandi drug squad wo le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo kaŋo ɲafu wala moo si a fo a ye a scald, kabiriŋ a be a la dookuwo ke kaŋ, i ye a yitandi. I ko Yakumba Jayte aniŋ Yusufa Jayte, i bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ luŋ kiliŋo fanaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a tara nuŋ ko i maŋ daliila soobee soto. I ye i tuumi ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta puru narcotic officers wolu walantuma drug squad wolu ye i la dookuwo ke, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ drug squad wolu, wolu le Lamin Manjandi, Landing Tamba, Sisawo Ɲabali, i ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta walantuma i ye wolu kuntuntee puru i si i la dookuwo ke komi i ɲanta a ke la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari i ko tuumiroolu ɲiŋ, ɲiŋ tuumi moolu keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta ɲiŋ tuumiroolu la, i ye meŋ deŋ i toŋo daa, i ye a yitandi. I ko tuumi moo la lawyer meŋ mu LS Kamara ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye application ke walantuma a ye safeeroo ke ate ɲiŋ kiiti buŋo to puru a la tuumi moo ɲiŋ si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo si beeloo dii a la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko i si bail landi a kunna too la miŋ ye a loŋ ko a semboo te, walantuma i si feŋ landi a kunna too la meŋ semboo te wara la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i naata naa beeloo ɲiŋ, i naata naa dundi daa miŋ ye a loŋ ko dalasi 100,000 i ye wo le landi a kunna too la, aniŋ Gambia diŋ fula miŋ ye a loŋ ko i be kali la affidavitoo ɲiŋ na, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ a sum of 50,000 each. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko 50,000 i be wo le joo la, niŋ i ye fuloolu kafu ɲoo kaŋ, dalasi 100,000 a be ke la wo le ti, i ye a yitandi. Aniŋ i be i la ID card, i be a tu la registrar bulu meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la kiiti buŋo to, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ, i be loodulaa soto la a kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bari Mamadou Janneh, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ ate ɲiŋ Kanifing Magistrate Court, niŋ ŋa a soto line to, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa kibaaroo kuwolu be nuŋ ɲaadii le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo be keriŋ. Aniŋ fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo Yakumba la lawyer, a be wo le kono, Yankuba Dabo, kacaa dunta a niŋ a teema, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Janneh. Yes, hello, Ibrahima, i saama, soŋondaa be ɲaadii? Alhamdulillah. A ka munta kunuŋ i be nuŋ Kanifing Magistrate Court, daa miŋ ye a loŋ ko Yakumba Jayte meŋ mu Tomboŋ député ti, a fintita jee aniŋ moo kiliŋ koteŋo, Kanifing Magistrate Court ɲaatiliŋo la. A fo moolu ye kiitiyo keta nuŋ ɲaadii? Tooɲaa lem Ibrahima, kunuŋ ŋa kibaaroo soto somandaa juunoo komi Yakumba Jayte be arraigned before the Kanifing Magistrate Court. N naata simfaata puru ka taa kafuta jee ka maabee kiiti dulaa. Bari kiitiyo ɲiŋ biriŋ Yakumba naa fee naŋ courthouse, i ye a accuse miŋ la, wo lem two counts, assault of police officer aniŋ also obstruction of drug law enforcement officers. Ɲiŋ ne keta charge fuloo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a kaŋo daa, ate Yakumba Jayte aniŋ a baadiŋkee miŋ keta Yusufa Jayte ti. Miŋ a la lawyer jee miŋ keta LS, wo naata a la application of bail, then i naata a grant bail la. Aniŋ witness fula, miŋ ye a loŋ ko i moo wo moo, dalasi 10,000 i be wo landi la jee, aniŋ i la ID card o, 100,000. I be wo landi la jee, aniŋ i la ID card fula. So, i naata Yakumba Jayte grant bail la wo le ɲaama aniŋ a baadiŋkee. Kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ koota, miŋ ye a loŋ ko wo le Yankuba Dabo ti, miŋ ye a loŋ ko a be legal, a be defense team ɲiŋ ne kono, wala tuumi moo la lawyer, a be wo le kono. Ŋa a faham ko kacaa dunta a niŋ kibaari talaalu teema, a ye muŋ ne fo nuŋ? Miŋ keta Yankuba Dabo ti, nte faŋo personally niŋ a ye kacaa soto, ŋa a ɲininkaa kuma foloo miŋ faŋo la. Baawo ate mu defense counsel le ti, miŋ ye a loŋ ko a naata le puru ka Yakumba defending on this case. Ŋa a ɲininkaa chargeroolu le la i ye miŋ landi Yakumba kaŋ, a ye wo le fo n ye komi charge fula i ye wo laa Yakumba Jayte kaŋo daa. Bari a ye a fo n ye fanaŋ ko ɲinnu bee mu allegationolu le ti. A ko aniŋ saayiŋ dunoo, a ko allegationolu, a ko bari saayiŋ dunoo be laariŋ ɲinnu le kaŋ puru i ye Yakumba charge miŋ na komi a ye moolu le assault, a ye moolu minnu assault, a ye i assault ɲaadii le, aniŋ wo kuu siifaalu, a ko itolu fanaŋ bi naa le on the 26, i ye naa i sii i ye i lamoyi wo kumakaŋolu la. Kabiriŋ wo bata jee, n naata a ɲininkaa fanaŋ, ate Yankuba Dabo, muŋ ne ye ate motivate puru a ye ɲiŋ case ɲiŋ taa. A ko tiliŋo niŋ tooɲaa doroŋ, wo le ye ate motivate puru a ye ɲiŋ case ɲiŋ taa. A ko because i lafita le bankoo kaŋ, i ɲaa ye tiliŋo je aniŋ tooɲaa a ye sabati jaŋ. Anduŋ a ɲoŋ lawyer la, a ka a bee kumandi la, miŋ ye a loŋ ko lawyer londoo be i bulu, puru i fanaŋ ye naa naŋ, niŋ ɲiŋ kuu siifaa keta, i ka kafu ka moolu maakoyi. A maŋ taa ke la komi Yakumba dammaa la case loŋ, bari a keta Gambia diŋ wo Gambia diŋ, lawyer si naa naŋ i ye kafu i fee. A ko hani minnu ye a loŋ ko faŋ i maŋ lawyer yaa karaŋ, bari i mu banku diŋ kendoolu le ti, komi kunuŋ a keta ɲaameŋ. I ye naa i ye finti, i ye i la solidarity i ye a yitandi i ɲoŋ banku diŋolu la, niŋ kuwolu le ye a loŋ ko wolu le be laariŋ i kaŋ, aniŋ siloo niŋ tooɲaa maŋ taa. Okay. So, n naata a ɲininkaa fanaŋ, n ko a ye muŋ bee siifaa dii Yakumba Jeeta la. A naata a fo wo le mu, i ye seedeyaa moo fula le mu, because itolu moo fula le mu, Yakumba le mu aniŋ a baadinkee. Okay. So, i ye wo bee settle le in the courthouse. Bari n na ɲininkaari labaŋo keta miŋ ti Yankuba, wo le ɲiŋ ti ko, fo itolu, i la legal team o, i be confident na komi ɲiŋ case ɲiŋ i be a win na la. Okay. A ko n ye le haa, indeed, m be ɲiŋ case ɲiŋ win na la. A ko n ye kaatu n ye a je le Yakumba ye state samba court, a ye a win. A ko n na ɲiŋ doroŋ ɲiŋ, dunoo be laariŋ prosecution team o le kaŋ puru i ye allegation olu minnu be landi Yakumba kaŋ, saayiŋ i ye naa naŋ i ye a yitandi at the courthouse. A baraka baake Janneh, thank you. Thank you. A baraka baake Mamadou Janneh, miŋ ye a loŋ ko kunuŋ a be nuŋ ate ɲiŋ kiiti buŋo to, meŋ be Kanifing Magistrate Court. Kanifing Magistrate Court, ŋa Foroyaa juubee hani saayiŋ, wo le be m bulu la kibaari taalaa Nelson Manneh fanaŋ ye a safee ko kunuŋ TRRC a continuer ta le tumoo meŋ na i ye siyoo taa, siyoo meŋ ye a loŋ ko a buccoo jamfata baake. Bari kunuŋ biriŋ i ye a daamuta ko protected witness meŋ ye a loŋ ko seedeyaari moo le, a naata ka diyaamu jee. I maŋ ate too fo anduŋ i maŋ a yitandi. Bari ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko HIV AIDS patient o le mu a ti, walla AIDS kuuraŋo wo le ye a muta nuŋ, anduŋ a ye a muta waatoo meŋ na, biriŋ 1998 a ye a muta bankoo kaŋ jaŋ. A ko nuŋ ate fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko former president Yahya Jammeh la treatment programme, a be wo fanaŋ kono le. Kunuŋ biriŋ a be diyaamu la TRRC, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ protected witness, a ye a fo de, a ko ate wuluuta 1955. Anduŋ i ye a confirm ko HIV AIDS be a la, walla i ye ɲiŋ kuuraŋo suuti ate bala biriŋ 1998. A ko bari a nene maŋ naa banta ka a yitandi, a ko bari 2005 kono, waatoo la a fintita naŋ kenebaa to ka a yitandi moo bee la ko de, moo le mu ate ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuuraŋo soto le, meŋ mu AIDS kuuraŋo ti. A fintita kibaaroolu to. According to him, walla biriŋ ate be diyaamu la, a ko de, a ye ɲiŋ saata kuuraŋo soto biriŋ a be Gambia, i banta le le. Biriŋ a ye ɲiŋ kuuraŋo soto jee, waatoo a maŋ tara Gambia kono jaŋ. A ko bari a naata muru naŋ Gambia kono jaŋ puru ka tara stay a dimbaalu walla a la family, a niŋ i ye stay jaŋ. Kaatu moo jamaa fo baŋ, i ko moo jamaa ka faa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo le ye i muta meŋ mu AIDS ti. I laakita family support le la, walla dimbaalu buka i maakoyi, ko i ɲanta maakoyiroo meŋ na. A ko biriŋ i ye wo faa ate, ate fanaŋ naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Gambia banta la, a naata sii Gambia jaŋ ka tara siiriŋ a la dimbaalu koto jaŋ, a fintita kibaaroolu to. A ko biriŋ a be dookuwo la MRC, jee fanaŋ, a naata testoo ke jee, anduŋ i ye wolu fanaŋ ye a sabatindi ko de, tooɲaa ɲiŋ saata kuuraŋo be a la le, meŋ mu HIV and AIDS ti, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko MRC biriŋ i ye a test, wolu fanaŋ ye a sabatindi le, a ko nuŋ, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a naata sabari baake, anduŋ a kafuta personolu ma walla moolu ma meŋ ye a loŋ ko HIV AIDS be wolu le la. I ye kafoo doo loo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Santa Yalla Association, i ye a loo Gambia bankoo kaŋ 1999, a ko ate kafuta wolu ma, a ko anduŋ ate be kafu la waatoo meŋ na, a ko personolu walla moolu meŋ be jee meŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuuraŋo soto, moo 10 dammaa le mu, a fintita kibaaroolu to. A ko out of the patient, a ko de, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kono, jamaa be jee Gambia jaŋ, HIV AIDS be i la le, walla a ka tara i la. Bari i ka sila ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ be n na le, kaatu stigma and discrimination, walla moolu la bulu coodoo aniŋ ka i faŋ jamfandi i la bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo ka siyaa baake, wo ti naa faŋ, moo jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko kuuraŋo ɲiŋ ka tara i la. Bari i buka haaɲi ka a fo moolu ye, a fintita kibaaroo to. A ko ate naata place jamaa soto, place meŋ ye a loŋ ko i ye a ke executive member ti, alifaalu ti kafoo ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ko saata kuuraŋo, a be moolu mennu la i la kafoo, meŋ i ka a fo a ye Santa Yalla Association. A ko ate naata place baa soto jee biriŋ a be diyaamu la TRRC, a ye ɲiŋ yitandi. Witness o ɲiŋ a konteeta ka a yitandi ko ate naata documentary doo lamoyi, walla doo juubee, ka a yitandi ko de, ɲiŋ kuuraŋo meŋ mu epidemic ti, a ka moolu faa ɲaameŋ bankoo doolu kaŋ meŋ be ko Uganda, aniŋ dulaa koteŋolu. A ko ate naata jikilatee baake, wo ti naa faŋ, a fintita kenebaa to ka a yitandi Gambia bee la ko de, tooɲaa ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko HIV be a la. Anduŋ moolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ wolu le muta, i ɲanta i hakiloo tu la ɲaameŋ, anduŋ niŋ a be moo la i ɲanta muŋ ne ke la. A ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ puru ka wo yitandi moolu la, a fintita kibaaroolu to. A ko 2001, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le keta kafoo la ɲaatonkoo ti, meŋ mu Santa Yalla Association. Anduŋ i ka finti banta la walla Gambia santoolu to, ka taa dulaa to taariŋ, ka taa moolu sensitize walla ka i kunindi, ɲiŋ kuuraŋo be maa ɲaameŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ moolu ɲanta muŋ ne ke la m be a mara la ɲaameŋ bankoo kaŋ. A ko bari January karoo kono 2007, a ko a ye a moyi ko Yahya Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate le mu former president ti, i ko a ka AIDS daa ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Anduŋ waatoo i taata daameŋ wo le mu Santa Yalla Association, i la kafoo, itelu le ti meŋ ye a loŋ ko i futata Yahya Jammeh, puru a si i maakoyi i ye ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ jaara. Kibaaroolu to. A ko bari former president Jammeh, ate keta moo ti a la treatment programme o, a ye a daamuta secretly walla kulloo kono, 2006 faŋo le kono, a ko biriŋ i be a daamuta la, i ye a bee daamuta kulloo le kono. A ko ɲiŋ Evian water walla ɲiŋ jii buteloolu, i ka booroolu ɲiŋ ke kono ka a dii i la, ka a yitandi i la ko de, ɲiŋ le mu booroolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka HIV jaara bankoo kaŋ jaŋ ne, a fintita kibaaroolu to. A ko bari biriŋ booroolu taa, itelu maŋ kuu je meŋ ye a loŋ ko a ye lafaari ke i kaŋ de. A ko kaatu a maŋ i jaara. A ko moo 10 be jee meŋ ye a loŋ ko itelu le kafuta force, ka taa taa Yaya Jammeh yaa puru ka i maakoyi. Witness o ɲiŋ kontenta ka a yitandi ko a kata kafuta ɲiŋ witness olu ma walla ɲiŋ moo koteŋolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye jaararoo ke. A ko bari, kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ka a yitandi le walla a ka a fo i ye, itelu buka naa wolu je de, a fintita kibaaroolu to. A ko biriŋ ate be kafu la i ma, musu wooro le bi jee, ate dammaa loŋ kewo ti jee, ɲiŋ moolu kono meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i kumandi puru ka i jaara. A ko bari biriŋ i futata State House, a ko meŋ ye itelu welcome walla meŋ ye itelu jiiyaa, wo lemu former Vice President Dr. Isatou Njie Saidy, wo le ye itelu jiiyaa aniŋ soojaroolu doolu, wolu le bentunta i ma siloo kaŋ puru ka i jiiyaa. A ko the first batch, sila foloo meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi, wo lemu Santa Yalla Awal aniŋ Ala Tentu, itelu lemu moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i jaara. A ko i ye i jaara daameŋ wo lemu Glass House, State House, i naata i bondi jee ka i samba Serekunda General Hospital. A ko ɲiŋ bee mu moo ti kuwolu ti, itelu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ jaararoo kono. A ko bari itelu buka feŋ je jee meŋ ye a loŋ ko, walla i buka feŋ dii itelu la, niŋ a maŋ ke boori jiyo ti. A ko anduŋ boori jiyo ɲiŋ, a ka muta brown color le mu, anduŋ moo fanaŋ mu i ka a moosi i daalu la, anduŋ i ka feŋ doo fanaŋ taa puru ka a moosi i baloolu bala. Hani i la private part meŋ mu i la ŋayiboolu ti, i ka a suusaa wolu bee bala le. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata jee baake, a fintita kibaaroolu to. A ko Yaya Jammeh, kuwo doolu meŋ ye a loŋ ko a be a ke kaŋ ɲiŋ personolu la, walla a ye a tiliŋ ɲiŋ personolu la, a ko a diyaamoo siyaata baake. Anduŋ niŋ i be a la booroo taa la, walla a be booroo dii la ite la, a ka a fo i ye kana kuroo ɲimi, kana bita kolaa ɲimi, i niŋ i la musoo kana kafu, kana feŋ taa meŋ ye a loŋ ko a be feleŋ kumoo ti, kana domori baake, aniŋ kana taa suwo kono, walla kana soŋ moolu ye kinoo naa a fee ka bo banta la. A ko Yaya Jammeh wo sartoolu be jee meŋ ye a loŋ ko de, a ka wolu fo i ye niŋ a tara a be i jaara la HIV and AIDS la bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroo to. A ko Yaya Jammeh moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ kuuraŋo jaara, kaatuŋ ate bataa kuwo a ye wo dammaa le la itelu kaŋ. Kaatuŋ kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko de, biriŋ i ye ɲiŋ kuuraŋo daamuta, walla biriŋ i ye jaararoo daamuta, niŋ saayiŋ teema, walla aniŋ wo waatoo teema, itelu ye bataa kuu jamaa le soto. Biriŋ a ye a ɲininkaa ɲiŋ bataa kuwo walla ɲiŋ kuuraŋolu meŋ, ɲiŋ jaararoo, a ye muŋ bataa kuu le laa itelu kaŋ. A ko a ye bataa kuwo meŋ laa ate kaŋ, a kabakuyaata baake, anduŋ a te a yirika noo la. A ko moo le mu a ti hani saayiŋ waatoo, hani luwaasoo a buka a soto noo, kaatuŋ niŋ a ye a kuŋ tiliŋ daa wo daa, i ka a fo a ye ko ɲiŋ HIV le be ɲiŋ na. Hani luwaasoo a buka a soto jee, anduŋ a bataata baake, anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko witnessolu walla moolu meŋ ye a loŋ ko a la dimbaayaa moolu le sutiyaata ate la. A ko hani wolu faŋolu, a ye bataa kuwolu laa itelu kaŋ, kaatuŋ moolu ka bori wolu faŋolu la le. A ko waati doo soto baŋ, a taata fo 25 kilos dammaa, a feeyaata le yep, a ko a ye wo dammaa le soto biriŋ a ye a daabula ɲiŋ treatment to aniŋ saayiŋ teema. A ko stigma and discrimination. A ko bulu coodoo aniŋ ka moolu ye saba a la jamaa kono. A ko wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo soto bankoo kaŋ jaŋ. A ko ɲinnu bee mu kuu ti a ye maakoo meŋ bula a bula, walla a ye keeɲaa meŋ tu ate bala jaŋ. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. A la HIV jaara, a maŋ naa jaara meŋ ko, anduŋ a ye bataa kuwolu fanaŋ meŋ lafa a kaŋ. A ko wolu te yirika noo la bankoo kaŋ jaŋ. A ye wolu fanaŋ dante. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Assembly vow to investigate fishery bribery scandal. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko National Assembly member, walantuma National Assembly member meŋ mu députélu ti, wolu le ye a fo saayiŋ teŋ i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be paree la ka kisisiroo ke. Ate ɲiŋ nakari niŋ tapaleyaa waaɲaaroo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo walantuma i ka i buloo coodi meŋ la, wo le Ministry of Fisheries ti, i be wo le tuumi kaŋ. I ko Select Committee on Environment, meŋ ye a loŋ ko wo le National Assembly la committee ti meŋ ka jiibeeroo ke n na dandaŋolu la kuwo la, i la siirantiyo ye a fo Standard ye kunuŋ. I ko permanent secretary meŋ be Ministry of Fisheries aniŋ Water Resources, i ka meŋ kumandi Dr. Bamba Banjale, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko coocoo be kuma a ma, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko audio doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le bota, anduŋ nakari niŋ tapaleyaa kumoolu wolu le ka fo jee, i ye i buloo coodi a la walantuma i ye atelu tuumi ko ate le wo ti, i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ audio ɲiŋ a la voice walantuma kumakaŋo meŋ fota jee, i ko moolu ye meŋ tuumi wo le Dr. Bamba Banjale ti, i ko telephone conversation le, walantuma kacaa le meŋ ye a loŋ ko a be duŋ kaŋ a niŋ moo teema, minister doo teema meŋ ye a loŋ ko a maŋ wo too fo, i ye a yitandi. Bari i ko meŋ ye a loŋ ko fo ate ɲiŋ alleged discussion, walantuma tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate ɲiŋ Bamba Banja ma, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a bayi, bayi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a saŋarata, a ye a bambandi fanaŋ ko ɲiŋ audio ɲiŋ maŋ ke ate ti, i ye a yitandi. I ko Gambianolu mennu be ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa to, aniŋ dinkiraa koteŋolu, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ i ye a bayi baake, aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa la, puru kuwo ɲiŋ si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si kisikisi, i ye a yitandi. Ate denda ka a fo waatoo meŋ na i ko Select Committee la chairmanoo Sainey Touray, i ko a ye a yitandi ka a fo make no mistake, a kuwo ɲiŋ a kana ke erreur ti. National Assembly la bundaa meŋ ka jiibeeroo ke n na dandaŋolu la fannaa la, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ i be a bee kisikisi la le, i maŋ taa kuu tu la kooma, i ye a yitandi. I ko ate denda ka a fo waatoo meŋ na a yitandi ko itelu la dookuwo ɲiŋ a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a taamandi la, anduŋ i maŋ taa dendi la dammaa ka a fo ko n sobita le dammaa de. Bari a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a taamandi la, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ ministry bundaa, moolu ka i buloo coodi meŋ na, mennu ka jiibeeroo ke ɲiŋ mutoo niŋ neema feŋolu la mennu be baa kono, i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be wolu naa fele naŋ, ka i la kuwo konti bo i la keeɲaalu to, walantuma ka i la kuwo kisikisi, i ye a yitandi. Ate denda ka a fo waatoo meŋ na ko m be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ footaŋo faŋ fee m be a kumandi la, puru a si naa ɲiŋ nakari niŋ tapaleyaa si a dantandi le. Bayiri m be democracy le kono. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nakari niŋ tapaleyaa, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, anduŋ maŋ ɲaŋ ka soŋ a la fanaŋ. I ko Jarra East la député Sainey Touray ye a yitandi. Ate denda ka a fo waatoo meŋ na ko the committee is working very hard. I la dookuu bundaa meŋ walantuma itelu la ɲiŋ committee, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke kaŋ komi i ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ko itelu ka meŋ fo, wo le ka a je faŋ ko war on corruption, ka a je ko ka fitinoo mamandi nakari niŋ tapaleyaa kaŋ, ka a je ko a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be daŋ na, a yitandi. A ko fighting corruption is not easy task. A ka nakari Jare niŋ tapaleyaa kele, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sooneyaa de. Bari a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ taa boyi la n na katakuwolu be meŋ ke kaŋ, ka a je ko nakaree niŋ tapaleyaa ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be daŋ na. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a kata la baake ka bula kuwo ɲiŋ nooma. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le buloo noota kuwo ɲiŋ to, a be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ m be a naa fele naŋ, pour ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa konti bo a la keeɲaa to a yitandi. I ko, I was seriously flabbergasted. A kuwo ɲiŋ a ye n tereŋ anduŋ a ye n jikilateyindi baake. Kabiriŋ ŋa a moyi, ate ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a bota a yitandi. A ko this is corruption, a great scale. A ko ɲiŋ mu nakaree le ti miŋ ye a loŋ ko a be temboo meŋ to, a tembee miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Anduŋ a ɲoŋ nakaree siifaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siifaa maŋ siyaa de. I ka meŋ kumandi unprecedented la. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be lamoyi la le fo ŋa tooɲaa sabatindi a kuwo ɲiŋ to a yitandi. A ko I don't want to put the cart before the horse. M maŋ lafi ka sareetoo ke suwo ɲaato, ate ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be Gambinoolu kumandi la ka a je ka a fo i ye ko i ye bula luwaa la siloolu nooma, ka kana sawuŋ kuwolu kaŋ doroŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye bula due process nooma, luwaa la siloo i ye bula wo nooma, anduŋ i ye a ke niŋ hakilituwo fanaŋ kono ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko National Assembly ye keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le de. I ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le bota Fisheries la karoo la, i ka i tuumi meŋ na, i ko i be a kuwo ko ɲiŋ i be a kisikisi la. At least welcoming news ka bo National Assembly. Moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ ɲiŋ batuu kaŋ, ka a fo ko mansakundaa ɲanta kuwolu ɲiŋ kisikisi la. Ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko every serious government, i be ɲiŋ fo i si a kisikisi, kaatu tuumiroolu ɲiŋ, i daa fanuta baake le. Anduŋ a kumakaŋo le fintita meŋ mu audio messagesolu ti, ka a yitandi ko walla a be jee, a be moyi kaŋ ka meŋ ye a loŋ ko permanent secretary be a fo kaŋ ko i ye a tuumi ɲaameŋ. Ko ɲiŋ kodoo itelu le ɲanta a taa la, a niŋ a la minister, a tumoo meŋ na ate faŋo ye wo bayi le, niŋ ate ye a bayi le, a maŋ soŋ ko ate nte. Woto, ŋa a miira meŋ ɲanta ke la wo loŋ ka a kisikisi, ka a sabatindi fo tooɲaa tooɲaa ate lemu fo ate nte. Janniŋ Lamin be kankulaaroolu dundi la, n si ɲiŋ kibaari kiliŋo dundi a ko Pa Assane Badiane. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko Queen la miŋ ye a loŋ ko wo le Angleterre, wala ntuma Angleterre, tubaabuduu bankoo miŋ ye a loŋ ko wo le Angleterre ti. I la mansa la wo birthday wala ntuma wuluuriŋo juuroo, i ko a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee jee le de, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Gambia diŋo meŋ mu Pa Assane Badiane ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be sabatiriŋ daameŋ wo le United Kingdom ti meŋ mu Angleterre ti. Daameŋ ye a loŋ ko i ko bankoo ɲiŋ na fannaa to, niŋ i naata yiriwaa la karoo la, sako jaati kendeyaa keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a buloo duŋ jee baake, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ British Empire Medal, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ buuɲaa ɲarandiroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo dii a la, anduŋ meŋ ye wo sabatindi fanaŋ, anduŋ meŋ sonta a la, wo le Her Majesty Queen Elizabeth II ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be United Kingdom, wo le Angleterre la mansa ti, i ye a yitandi. I ko Pa Assane Badiane a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ ate ɲiŋ Angleterre la bundaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko mu i la lopitaanoo le, i ka meŋ kumandi Royal London Hospital la. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Accident and Emergency Department, daameŋ ye a loŋ ko moolu meŋ ye accident soto aniŋ hataajintuŋolu ka i samba daameŋ, i ko a be dookuwo la wolu to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ waati jamaa le bi jee, ate ɲiŋ patient jamaa le bi jee, a ka i samba niŋ siloo le miŋ ye a loŋ ko a ɲanta, anduŋ a ka i jaarandi ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ka a ke niŋ dookuu noo kono le, i ka meŋ kumandi professional manner la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Honorable Pa Assane Badiane, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ buuɲaa awardoo miŋ ye a loŋ ko wo le diita a la teŋ. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a suutee le, a ye dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Angleterre ti, i la jaati kendeyaa la karoo la, anduŋ i ko a la dookuuɲoolu, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee le, ko moo le mu a ti moo wakilindiŋo le, a la dookuwo ɲiŋ fanaŋ a ye a noo le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jayi baake, i ye a tentu. Sakontuma kabiriŋ coronavirus naata naŋ, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko loodulaa bambandiŋo a ye wo le taa, anduŋ dookuu noo a ye wo le yitandi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko saasaatoo la, aniŋ wolu meŋ ye a loŋ ko aniŋ wolu le ka dookuwo ke, aniŋ wo, wala ntuma ka mennu maakoyi, i ko a ye dookuu noo samba jee wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka meŋ kumandi ɲiŋ British Empire Medal la, award la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ award buuɲaariŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii a la. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a dii ate faŋo la, i ko a ye a la seewoo niŋ kontaanoo yitandi baake, ka a fo ko a keta a ye buuɲaa baa le ti, pour ka a je faŋ ko a ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ feŋ buuɲaariŋo, wala ntuma ɲiŋ ɲarandiroo ye ɲiŋ meŋ dii a la, a kuwo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a seewaa niŋ a la dimbaayaa moolu. I ko wo ɲaama a ye opportunity ɲiŋ taa wala mantaa beŋo taa ka kumandiroo ke moolu bee la duniyaa fannaa bee la. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii mu frontliner le ti, i be ɲaato ka keloo ke, i maa ka sakontuma ɲiŋ coronavirus la kuwo la, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ itelu bee ɲaŋ suulata faasaaroo la, i ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo lem Pa Assane Badiane, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tubaab Angleterre la mansa, a la dookuu kendoo a ye wo suutee le de, a fintita. A fintita janniŋ m be bo la studio kono. Ka ali tentu ka fo ali ye ali baraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka King FM radio lameŋ 94.7. Fo saama, inshallah.